No tere! Minu selja taga on auto, mis on nii suur, et meil oli tegelikult algselt kahtlus, et see üldse siia mahub. Aga Lauri käis ja mõõtis ja meil oli algul mõte, et paneme üldse tagurpidi ja teeme tagaveolisena ja nüüd me teemegi tagaveolisena seda autot. Aga vaata seda, see on ikka tagarulli peal, ühe rulli peal ees pidi ehitama siis põhimõtteliselt siia platvormi. Ventilatsiooni pidime eemaldama ja siis me saime selle auto siia Dünosse. See on, kui pikk ta oli, 6 meetrit või? No ütleme nii, et 6 kindlasti, kui mitte rohkem ja pluss veel telje vahel üle 4 meetri. Tõsine elukas. Ja miks ta siin on? See autol tegelikult oli juba varem kunagi tuunitud. Mootor, no ma ei tea, see ei ole mitte meie tuunitud, aga siin ühe teise kontori tuunitud ja see mootor käis laiali. Mis seal juhtus, oli seal mingi õlituse teema või mida iganes. Ja peale suuremat kapremonti otsustas omanik, et ta tahab siis meie tuuningut siia autole. Ja kui auto meie juurde jõudis, siis oli juba mootori soft oli juba originaal. Ja nüüd ma tegin siin mõned testid ja katseid sellega juba siin üks teine päev, et näha, kas aju on tuunitav ja kuidas on tehtav kõik need asjad. Ja siis selgus, siin on mõned väiksed hädad, millega ma pean siis veel tegelema. Aga kuna ta on tegelikult raua poolest ju ka näpitud, et siin on pandud natukene suurem turbo ja siin on mingid õhuvõtud, väljalasked. Ma ei tea, kas interkuuler on vahetatud. Aga see on kõik väike challenge, nii et loodame, et saame ühe päevaga hakkama. Seda ma ei ole praegu tegelikult üldse kindel, aga kui Dünos püsib ja stabiilne on, siis ma usun, et saame. Nii et hakkame pihta. No nii, oleme alustanud juba vaikselt. Vendid käivad vist, loodame, et kuuleb ka. Põhimõtteliselt auto tegi originaalseades 235 kilovatti tagaratast ja 270 mootorist tal on, nii et me oleme üsna seal, kus täitsa stokk ongi, nii et ei ole väga valetatud seda hobujõudu ja 470 newtonmeetrit. Aga nüüd ma teen siin väiksed mäpis muutused ja vaatame, kas liigume tuuningus õigele poole. Aga kui ma siin istun, siis on väga suur tahtmine, et keeraks need kõlarid põhja ja laseks mingit ägedat laulu, nii et vaatame, kas on põhjust pärast tähistamiseks või ei ole. Traction kontrolli maha ja hops. Fail kirjutatud, logi paneme tööle. Teen põhimõtteliselt iga kord, kui auto võimaldab ja programm võimaldab, ma teen logid originaalseades tänaval, Dünos kõik tõmbed ja salvestan endale need mällu. Ja kui kunagi peaks olema mingi jama või probleem või üldsegi tuuniku käigus on vaja vaadata seda progressi ja või siis tekivaid probleeme otsida, siis mul on alati need logid alles. No nii, võtame kokku. Auto püsis peal. Päris sketši värk, aga püsis ja täitsa stabiilne enam-vähem isegi oli. Kui tegin suurt koormust siin 35 paud ja niimoodi, siis oli vähe ohtlik, aga muidu iseenesest püsis. Võtame siis numbrid ka kokku. Ma tegin ka natuke rohkem newtonmeetrit vahepeal siin 645 on ju, aga jäin siis lõpuks selliste numbrite peale. Alguses
baas 253 kilovatti ja 514 Newtonmeetrit ja lõpetame siis 304 kilovati ja 609 Newtonmeetriga. Ja need on siis mootori numbrid, mõõtsin kao ära, nagu te siit näete. Ja saime siis tulemuseks sellised numbrid, et põhimõtteliselt ratast oli see mingi 270-80, mäletagi kilovatti. Nii et noh, on suur kolakas, tegelikult käivad siia alla oluliselt suuremad rattad. Need on siin düno ajaks pandud, taha lamellid, ette naelad. Ja kui düno on tehtud, siis nüüd me võtame maha ja siia lähevad alla siis need rattad, millega ta sõidab. See on raske, see auto on raske ja selle jaoks seda hobujõudu ja kilovatti vaja ongi. Praegu hetkel dünos kõik, nüüd lähme maanteele, testime veel selle osa ka ära. Proovime siin mingisugused külmkäivitused ja asjad üle kontrollida ja et need misfire'id ei tuleks, mis siin kummitasid ja siis võtame juba kokku ja võtame uue projekti ette. Käes on sõiduaeg ja vaatasin, meil on siin maja esine autosi nii täis, et enam pole isegi isikliku auto panemiseks kuhugi ruumi enam, et ma lähen siis teen selle Fordiga nüüd peale düno väikse sõidust, et poisid panid sinna õiged rattad alla tagasi, millega ta siis sõidab. Et ma saan teda natukene maanteel koormata ja logida ja vaatan, kas kõik on väga hea. Ideaalis võiks nii olla, et üks väike ring, logi ja kõik otsad kokku tõmmata, aga noh, vahest on niimoodi, et on vaja seal väikseid korrektuure teha, sest maantee sõit ja test vahest vähekene erineb sellest düno testist. Siin on natuke erinevad koormused erinevate käikudega ja siis loomulikult, mis mõjutab, on see, et seda õhku on ikka oluliselt rohkem. Nii et läheme sõidame. Kruisialas natukene võiks seda õhku vähem olla, et oleks vähe tundlikkust vähem ja nüüd ma siin kuskil metsa vahel kirjutan softi jälle ja lähen uuesti sõidan ja siis maantee peal saab kohe aru. Põhimõtteliselt sõidad 100-110-ga ja siis õrnalt vajutasid, et natuke liiga palju tuli seda turborõhku. Ja nüüd ma seda vähekene krutin siin, et siuke kruisiala oleks veits parem. Aga muus osas põhjagaasiga täitsa lendab. Suur kirst, aga see 3,5 EcoBoost veab seda küll edasi, et eeldaks muidugi, et sellisel suurel kastikal on V8, aga saab sellega ka hakkama, nii et ei ole hullu. Nüüd lõpetaski kirjutamise. Teeme protseduurid ära ja 1, 2, 3 ja läheme sõitma. Nagu ma teile autos ütlesin, siis kruisiala võiks natuke sättida. Et nii palju ei toodaks seal. Praegu ma siin vaatangi logi, tegin siin pika logi ja analüüsin ja vaatan, et tegelikult peaks hakkama natukene sisselaske nukkvõlliga hoopis mängima, et saaks selle leebemaks selle osast. Auto on nii suurte ratastega ja ta sõidab nagu külmkapp vasta tuult ja see load on tohutu. Ja ma praegu käisin proovimas vasta tuult sõites ka veel põhimõtteliselt kruisib nagu diisel, hoiab juba pool barri turborõhku, sest see natukene proovin seda leebemaks saada, aga noh, see on väga keeruline ülesanne esiteks ja teiseks, kui ma nagu väga palju ära kohitsen, siis see muutub väga tuimaks ja ta ei jõua minna. Aga mu käest küsitakse tihti, et palju sellel jõudu tuleb ja palju tollel ja kui ma toon selle ja panen selle turbo ja teen, tegelikult on asi sedasi, et kuidas ma teile ütlen, et kui te toote mulle kandle, siis rock-kontsertit ma sellega teha ei saa, nii et ja osad tulevad veel kannel ja siis on veel keeled ka puudu, nii et tooge mulle trummid, basskitarr ja siis tavakitarr ja tooge mulle klahvpillid ja kõik asjad, kõik üks komplekt ja kõik on korras ja siis ma mängin teile siukse kontserti, et seal dünos, nii et siit saabki kokku võtta, et olge siis tublid, pange alati like ja subscribe videotele, sest et teie pärast me seda teemegi ja kui teil mõni video ei meeldi, pange ikka like, sellepärast et järgmine video on juba ilmselt teile midagi, nii et tšau!